الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فجاء في تمام درس دعاء نوح عليه السلام. ونوح عليه السلام إنما دعا بهذه الدعوة، أي بإهلاك قومه، لما يئس من صلاح قومه وفلاحهم، ورأى أنهم لا خير فيهم، وأنهم توصلوا إلى أذيته وتكذيبه بكل طريق من فعال ومقال. ودعوته عليهم إنما كانت غضباً لله، فلبى الله سبحانه دعوته وأجاب طلبته، ولنعم المجيب هو سبحانه والمان. ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون، ونجيناه وأهله من الكرب العظيم. ولما أراد سبحانه إنجاء نوح والمؤمنين وإهلاك قومه، أمره تعالى بأن يصنع الفلك، وهي السفينة العظيمة. قال رب انصرني بما كذبون، فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا، فإذا جاء أمرنا وفارت النور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين، وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم، ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. وعمل عليه السلام على صنع السفينة، وكان قومه يمرون به وهو يصنعها، فيسخرون منه ويهزؤون من صنيعه. ويصنع الفلك، وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، أي نحن الذين نسخر منكم ونتعجب منكم في استمراركم على كفركم وعنادكم، الذي يقتضي وقوع العذاب بكم وحلوله عليكم. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. وقد كانت سجيتهم الكفر الغليظ والعناد البالغ والعتو والطغيان، وحلت العقوبة. قال الله تعالى: حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. فنبعت الأرض بالماء من سائر أرجائها، وارتفع الماء على أعالي الجبال، وعم جميع الأرض طولها وعرضها، سهلها وحزنها، قفارها ورمالها، ولم يبق على وجه الأرض ممن كان بها من الأحياء أحد، لا صغير ولا كبير. ولما هلكوا أجمعين أذن الله عز وجل للأرض بابتلاع الماء، وللسماء بالتوقف عن المطر. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي، وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. وأمره سبحانه أن يهبط بسلام ومن معه لما نضب الماء الذي على الأرض، وأمكن السعي فيها والاستقرار عليها. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك،
وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. فهذه استجابة الله لدعوة نبيه المعصوم، وتنفيذ لما سبق في قدره المحتوم. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Suite du chapitre 7, l'invocation de Nuh, alayhi salam. Nuh, alayhi salam, ne prononça cette invocation contre son peuple que lorsqu'il désespéra de voir les siens se réformer et suivre le droit chemin, et lorsqu'il constata qu'il n'y avait nul bien en eux, puisqu'ils persistaient à le traiter de menteur et à lui nuire par tous les moyens. Nuh, alayhi salam, n'invoqua son Seigneur contre eux que parce que ces derniers désobéissaient à Allah. Celui-ci répondit donc à sa prière et exauça son invocation. Nul mieux que lui n'exauce en effet les prières et ne comble ses serviteurs. Le Très-Haut dit, dans le sens approché du verset, Nuh nous a ainsi imploré et nous l'avons si bien exaucé, le délivrant, lui et les siens, de la détresse qui les submergeait. Lorsque le Seigneur décida d'anéantir son peuple tout en sauvant Nuh et les croyants, il lui ordonna de construire l'arche, c'est-à-dire un vaisseau. Dans le sens approché du verset, Nuh dit « Venge-moi Seigneur de ce peuple qui me traite d'imposteur. » Nous lui avons révélé « Construis l'arche sous nos yeux et selon nos instructions. » Puis le jour où, sur notre ordre, l'eau se mettra à jaillir de toute la surface de la terre, tu embarqueras dans l'arche un couple de chaque espèce, ainsi que ta famille, excepté ceux contre qui notre arrêt a déjà été prononcé, et cesse d'intervenir en faveur de ces impies qui sont condamnés à périr engloutis. Nuh alayhi salam se consacra donc à la construction du vaisseau devant son peuple, qui, en passant devant lui, se moquait de lui. Dans le sens approché du verset, Nuh se mit à construire l'arche. Chaque fois qu'un groupe de notables de son peuple passait devant lui, il se moquait de lui. « Si vous vous moquez de nous, répondait-il, nous aussi nous nous moquons de vous. » Autrement dit, c'est nous qui nous moquons de vous et qui nous étonnons de vous voir persister dans cette mécréance qui provoquera votre châtiment. Dans le sens approché du verset, vous saurez bientôt qui de nous subira un châtiment humiliant ici-bas et devra endurer des tourments permanents dans l'au-delà. Ils étaient par nature d'infâmes mécréants enclins à se rébeller et à transgresser. Le châtiment s'abattit donc sur eux, comme le relate Allah le Très-Haut dans le sens approché du verset, jusqu'au jour où, sur notre ordre, l'eau se mit à jaillir de toute la surface de la terre. Nous avons alors ordonné à Nuh, fais monter dans l'arche un couple de chaque espèce, ainsi que ta famille, excepté ceux contre qui notre arrêt a été prononcé. Embarque aussi ceux qui ont cru en toi, mais seul un petit nombre avait cru en lui. L'eau jaillit donc de toute la surface de la terre au point de submerger les montagnes et de remplir les 4 coins de la terre. Tous les habitants de la terre, les grands comme les petits, furent donc engloutis sous les eaux à l'exception de ceux qui se trouvaient à bord de l'arche. Allah ordonna alors à la terre d'avaler l'eau qui se trouvait à sa surface et au ciel de cesser de déverser ses eaux. Dans le sens approché du verset, il fut alors dit « Terre, absorbe tes eaux, et toi, ciel, retiens tes trombes. » Si bien que lorsque notre décret fut exécuté et que tous les mécréants furent noyés, le niveau de l'eau se mit à baisser, et l'arche termina sa course sur le mont Djoudi. Puis il fut dit que soin apportaient les impies. Puis, lorsque l'eau fut absorbée par la terre et que les hommes purent s'y déplacer en sécurité, le Très-Haut ordonna à Nuh alayhi salam de descendre de l'arche avec ses compagnons. Dans le sens approché du verset, il fut dit « Nuh, débarque en paix avec notre salut et nos bénédictions sur toi et sur tes communautés de croyants issus des hommes et des femmes qui t'accompagnent. Naîtront également d'eux des communautés de mécréants que nous laisserons jouir quelque temps de cette vie avant de leur infliger un douloureux châtiment. »
C'est donc ainsi qu'Allah exauçait l'invocation de son prophète et exécutait son décret. Dans le sens approché du verset, nul en vérité ne saurait contrecarrer la volonté d'Allah, ce que la plupart des hommes ignorent. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى اللهم أعذنا من موجبات اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وشماتة الأعداء وسوء القضاء ودرك الشقاء اللهم إنا نعوذ بك من شر ما عملنا ومن شر ما لم نعمل اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك